Ya, salom man banta kerina. Terpuji gelar Tuhan, i bas berngi enda pe banci si masuki ibadah PJJ-nta. Tetap semangat kita, jenah tek kita maka i bas kerina kegeluhenta Tuhan tetap si masu-masu kita. Tema kita i bas berngi si sendah enda e me nehken kekelengen ntah pe penjematen unit diakonia. Jadi, i bas temata berngi enda, uga kita ngenehken tanda kekelengenta man turang seninanta i bas perpulungenta kerina ngawan i perpulungen GBKP Batu Aji enda. Jadi, mari sipenangkih pujianta man Tuhan, sikataken terima kasih Tuhan. Kekelengen i Tuhan, i bas Tuhanta Yesus Kristus, amin pe kita ibadah secara online i jabuta masing-masing, tapi la mengurangi sukacitata, tek kita maka sada dua telu kalak kita pulung i bas jabuta, Tuhan reh ku tengah-tengahta. Mari siangkatken sada pujianta man Tuhan, Kam Kap Tuhanku. Dung kari lagu penyembahen enda, kita masuk ku bas firman Tuhan. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan i ja pa pe kita ringan, secara khusus man bandu perpulungen GBKP Runggun Batu Aji Batam. Salam sehat, mejuah-juah man banta kerina, meriah ukurta banci ka kita i bas minggu enda bengket ku bas perpulungen jabu-jabuta, i bas minggu penjematan unit diakonia. Maka ope lenga kita menaken perpulungenta, ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan, i bas keleng ate tetap nemani kami seh i bas wari enda, maka banci denga kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami bas wari enda, ras isi jabu kami. Enggo ipenangki kami puji-pujin kami, Tuhan, bage pe pengataken bujur kami man bandu, janah kentisik nari ate kemahenNdu si la metung enda nuriken kataNdu. Mari Tuhan, Kam si masu-masu kemahenNdu, Kam si ngajari kemahenNdu i bas nuriken kataNdu, gelah banci iangka perpulungenNdu, ialoken perpulungenNdu, ras ilakoken perpulungenNdu i bas tengah-tengah kegeluhenna. Terlebih bas minggu penjematan unit diakonia enda, ngasup kami muat bagin guna nehken kekelengen kami man unit-unit GBKP si enggo iaturken i bas tengah-tengah gerejaNdu GBKP enda. Tuhanlah si masu-masu kami seh kedungena perpulungen kami enda. Sebab reh kami bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan ogen man banta i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda ibuat i bas kitab 1 Johanes 4 ayat 16b seh ayat 21, nina Kata Dibata, Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. KekelengenNa e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar sebab kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus, sangana Ia i doni enda denga. I bas keleng ate la lit kebiaren, kekelengenNa si serta erbahanca kita lanai mbiar. Ukumen nge si erbahanca turah kebiaren. E maka, kalak si mbiar denga, e tandana lenga lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi, kita engkelengi sebab leben Ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bagi perguak. Sebab kalak si la engkelengi seninana si idahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari, ise si engkelengi Dibata arus maka ikelengina pe seninana. Sejenda Kata Dibata. Alu tema man banta sehken kekelengen i bas minggu penjematen unit diakonia enda. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, ngerana kita kerna kekelengen, berarti kita ngerana kerna Dibata, sebab Dibata kekelengen kap. Enda ikataken i bas ayat 16b, Dibata kekelengen kap. Karena kasih itu sendiri adalah Allah, Allah itu adalah kasih. Kebenaran kerna uga Dibata engkelengi kita merupaken pasu-pasu, anugerah si mbelin si ibereken Dibata man banta anak-anakNa. Ise kin kapndu si la meriah ukur, si la senang, adi lit kalak si engkelengi ia, adi lit kalak si rate ngena man bana? Adi ingetndu, adi kita si enggo erjabu sanga si nguda-nguda denga anak perana, ntah pe kam si genduari enda si nguda-nguda anak perana denga, adi litlah temanta si ngatakenca, "Ih, lit kalak si rate ngena man bandu, lit kalak si rate keleng man bandu," megah kal siakap, meriah kal siakap, erkiteken lit kalak si engkelengi aku ateta. Apai ka kapndu enda? Dibata si engkelengi kita alu la lit i je motivasi si deban selain guna keselamaten kita manusia. Adi manusia ncidahken ntah pe mereken kekelengenna man banta, banci alu mbue motivasi. Banci jadi erkiteken lit balasen atena bas kita nari. Banci jadi mungkin gelah sikelengi ka ia. Atau mungkin gelah maba keuntungen man bana. Tapi kekelengen si ibereken Dibata man banta arah AnakNa Yesus Kristus emkap kekelengen si luar biasa, si la lit i ja pa pe selain arah Yesus Kristus. Janah kekelengen e si iberekenNa man banta, kekelengen si mbelin, kekelengen si mbelin si ikorbankenNa diriNa sendiri, artina kekelengenNa e i bas Ia ngergai kita, engkelengi kita seharga darehNa sendiri. E me kekelengen si ibereken Tuhan. E makana situhuna, adi kerina kita anak-anak Tuhan memahami, mengerti uga Tuhan engkelengi kita, tek aku la lit nari kita manusia si menyia-nyiakan hidupnya. Dia akan menghargai hidupnya sebagai suatu anugerah dari Tuhan. Janah la ngenca ia ngergaken kegeluhenna, tapi pe ngergai kegeluhen kalak si deban. Janah e mabai la atena ncedai ngerugiken kalak si deban. Erkiteken ietehna maka geluh temanna manusia e pe meherga, berharga di hadapan Tuhan. Dibata kekelengen kap. Janah ise si erkeleng ate ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Ngataken man banta perpulungen ni Tuhan bahwa kalak si erkeleng ate berarti Dibata ringan i bas ia, ia ringan i bas Dibata. E makana kalak si ietehna Dibata ringan i bas ia maka serta kekelengen e i bas ia, maka la lit nari kebiaren i bas ia jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. Engkai? Erkite-kiteken selama ia nggeluh i bas doni enda pe enggo isehkenna kekelengen Dibata e. Adi kataken ndai i bas ayat 17, 17b katakenna, la kita mbiar sebab kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus, sangana ia i doni enda denga. Uga kin kegeluhen Kristus sangana ia i doni denga? Sieteh, siidah, uga Yesus Kristus sedekah ia nggeluh i bas doni enda engkelengi kerina manusia tanpa ngenen status sosial manusia e. Ise si jumpaina, ise si akapna harus ikelengi, ikelengina. Amin gia pe ia perdosa. Bagi Sakeus, si sedekah ia nggeluh sebelum ia jumpa ras Yesus, muati sen, korupsi ras si debanna. Kalak diberu perdenggang, kalak cempang, kalak musil, diberu balu-balu, kerina ikelengi Tuhan Yesus sedekah ia i doni enda. Janah e me kap si harus silakoken i bas tengah-tengah kegeluhenta, maka la kita mbiar kari i bas paksana jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen erkiteken kai. Enggo kita nehken kekelengen si enggo leben isehken Dibata man banta. Janah ikataken pe i jenda, i bas ayat 18, i bas keleng ate la lit kebiaren, kekelengen si serta erbahansa kita lanai mbiar. E maka kalak si dem i bas ia, si i bas ia Dibata, janah enggo serta kekelengen e i bas ia, la lit nari kebiaren i bas ia guna nehken kekelengen man ise pe. Ertina, ketika lit i je mungkin ikataken man banta, "Ih, genduari seh waktuna kita nampati, nehken kekelengen man senina turangta si sangana kena korban bencana," umpamana, si paksana kena dampak virus corona. Mis ergia-gia ukurta, la kita biar-biaren, mari ras-ras kita nampatisa. Bage me kalak si la lit nari i bas ia kebiaren guna nehken kekelengen. Sebab enggo serta keleng ate Tuhan i bas ia, janah enggo ietehna kekelengen e lit i bas ia, erkiteken enggo leben ia ngalokensa i bas Dibata nari. La lit istilahna kata-kata, "Ih, kai kin deba? Kai kin si man sampaten e? Kita pe paksana susah, bagena masa pandemi, bagena masana corona, usaha pe la lancar, minaga pe la lako, uang masuk pe kurang," la lit nari bage alasen. Tapi keleng ate si serta si lit i bas ia e mabai ia nginget, "Aku kap enggo leben ikelengi Dibata. Maka i bas susahku e banci jadi lit kalak tersusahen asa aku, maka mari Tuhan si nampati, Tuhan ka kari si ngulihkensa kerinana." Bage me kalak si enggo dem alu keleng ate si serta i bas ia. Gelah ola bagi lit pernah perpulungenta, ya. Labo situhuna cikurak, tapi bagem kinata megati denga jadi bas tengah-tengah perpulungenta enda. Asal kenca lit man pindon, ntah adangen, ntah mungkin bajar ras si debanna, penampat, e mis katakenna, "Aku me diberu balu-balu, kami me man sampaten, kami me man kelengen," nina. Asal litlah si man galaren. Tapi asal kenca lit tampil ningen i gereja, ntah vokal grup bas sektorna e, enggo ka ia si arah lebena, Janah i bas taneh lebe enggo ka kerina pake, kerina emas ndai ka kerina pake, pake ka bura e, cincin e pe kapndu kerina dem jari-jari e. E lanai ia si musil ndai, e lanai ka ia si man sampaten ndai. Sebab enggo cidahkenna ka kerina si i bas ia. Tapi kuakap abis, adi bas kam tah labo bage ari, mera-mera ola kaleken asa si e, bage. Umpamana. Janah e megati denga jadi i bas kita. Tapi ikataken jelas i jenda, i bas keleng ate la lit kebiaren. Kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar i bas nehken kekelengen man temanta manusia. Adi kin lit denga kita mbiar denga, e tandana lenga lit i bas keleng ate si serta, lenga 100% Dibata ringan i bas kita, kita ringan ras Dibata. Janah palas kita nehken kekelengen e pe jelas ikataken. Ayat 19, kita engkelengi sebab leben Dibata engkelengi kita. E maka adi lit kita si ngatakensa keleng ateta Dibata, tapi la pernah kita nehken penampat, la kita pernah mereken kekelengen, la pernah kita ncidahken kekelengenta, perguak kap kita. E maka banci siukurken, si-introspeksi dirinta. Kapan terakhir aku nehken kekelengen? Katawari, ndigan nai aku terakhir nampati, mere man kalak si deban si membutuhken aku? Perguak kita, erbual kita, adi ninta keleng ateta man Dibata, tapi ketika kita diminta untuk memberikan pertolongan, nehken penampat, nehken kekelengen, mere man temanta si kekurangen, la kita i je, berarti kita la ngerana kerna Dibata. Kita hanya memikirkan diri kita sendiri. Terlebih i bas tengah-tengah gerejanta GBKP, i bas Minggu Penjembatan Diakonia enda, GBKP enggo nikapken ingan man banta guna nehken kekelengen. Mari siaturken perpulungen Tuhan, perpulungen jabu-jabuta i bas sektorta masing-masing, bage bas runggunta, guna nampati unit diakonia GBKP enda. Mungkin genduari erkiteken COVID-19 la banci kita berkunjung. Tapi rikut perkembangan zaman enda, segala sesuatu sangat mudah sekarang. Ya. La gia kita banci berkunjung, la gia kita banci sidahi kekelengenta i bas unit diakonia si biasa banci jadi mungkin kita rusur, ntah tiap tahun ada utusen-utusen bas kita nari si berkat ndahi kekelengenta i bas Yapos, i bas Alpha Omega, i bas Gelora Kasih. Tapi adi langa banci kita berkunjung, banci sitransfer, banci kita mengirim, ya. Adi kin ada barang yang mau kita kirim, silahkan. Adi banci siaturken bas runggunta, adi kin lit telu unit enda, ya, atau mungkin unit si deban ka si ateta sibereken, sebab ada Komisi Penanggulangan Bencana juga ada, ya, Komisi HIV AIDS juga ada, ya. Banci siaturken, i bas tahun enda telu unit e harus sibereken. E maka sektor, telu sektor nehken man unit Yapos mungkin, telu sektor nari mungkin man Gelora Kasih, atau tiga sektor yang lagi mungkin ku Alpha Omega, silahkan tinggal mengaturnya. Janah ras-ras kita, tersitek-sitek kita nampati, tersitek-sitek kita mere. Adi kin mungkin bas ukurta, "Ih, aku sekalenda sa 2 kilo minak isenken, ndih pertua, ndih pengurus PJJ, enda bagin kami sekalenda. Sebab bagenda ka genduari sangana kami ngasup." Tinggal pengaturannya saja. Gelah ola adi lit bagi pengaturen bas tengah-tengah gerejanta, terlebih bas minggu ndai pe kita enggo ngerana kerna penjembatan diakonia. Ya, kuakap enggo ilumbahken man banta, uga kita banci nampati, nehken kekelengen alu bulat ukur man kerina kekelengenta bas unit-unit diakonia enda. Mari ola nari tahan-tahan. Jangan hanya berniat, jangan hanya berencana, ersura-sura, tapi la idalanken. Dalanken. Mis dalanken, enda sikerajangen kami. Adi la lit nari kebiaren i bas kita, erkiteken kai? Kekelengen e enggo serta i bas kita. Janah Dibata ringan i bas kita, kita ringan i bas Dibata, maka tidak ada ketakutan. Ola kari asal mere, asal lit man sehenken kekelengen ninta, mis kita si musilna, mis sikataken la lit i bas aku, kami pe paksana kurang. Ya. Ola kari bage silakoken, tapi adi nukur pot, nukur bunga, la lit nari kekurangen bas kita. Aku la kueteh adi uga situasi bas kutanta i Batam genduari enda. Adi kuta kami Kabanjahe enda, kutanta Kabanjahe enda genduari enda, sangana musim viral kal bunga, viral kal pot-pot bunga. E makana adi nendu genduari enda, i kerangen banci enggo mesai, sebab bunga-bunga kerangen ndai enggo pindah kerina ku rumah. E maka rumah genduari enda enggo banci bagi kerangen. Erkiteken enggo bunga kerina, la pe cocok tamaken, erkiteken enggo viral genduari enda. Asa kai pe nukur bunga ngasup. Tukur pot pe tiap wari ngasup. Tapi adi e man sampaten ningen e, enggo ka kita si musilna. Berarti Dibata lenga ringan i bas kita, keleng ate ndai lenga serta i bas kita. Asa sada pot si tukur kita e lah, sada jabu kita, tersekalak kita, kuakap tersampat kal kari kekelengenta i bas unit-unit diakonia enda. Ola kita degil, kuakap sepaksa genduari enda lenga bo siidah, tah lenga pernah sijumpai kalak melumbar mere, kalak mere, kalak nampati ermusilna. Sebab i bas nina pe bas kitab Kuan-kuan 11 ayat 24, lit kalak melumbar mere tapi tambah-tambah kebayakenna, lit kalak degil tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere maka kam reh bayakna. Si ingetlah, senina turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, maka banci denga pe kita nggeluh segenduari enda erkiteken keleng ate Tuhan. Maka ola kita pelit, ola kita mbiar, ola kita degil. Sebab labo pernah denga siidah sibegi kalak si melumbar mere, kalak si mere ermusilna, lenga bo pernah siakap sibegi, tapi siidah. Tapi tambah-tambah kebayakenna, e me sikataken Dibata. Tapi kalak degil, tambah-tambah kemusilenna, mungkin lit, e pe ikataken Dibata. E maka man banta perpulungen Tuhan, mari siaturken i bas paksa genduari enda kerna uga kita nehken kekelengen. E maka ola sikataken la kita ngasup, si ngasuplah kita silakoken, si ngasuplah silakoken. Labo buat buena, tapi adi ngasup mbue, ola kataken la bue. Ola kita mbiar kerna si enda. Janah ola alasen pandemi jadi alasen. Kai pe mesera, kai pe la erdalan, usaha pe macet ninta bage, pemasuken pe berkurang. Si ngasuplah kita sibereken, si ngasuplah kita silakoken. Sebab perentah si ikataken Dibata man banta, enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari, ise si engkelengi Dibata arus maka ikelengina pe seninana. Lit senina turangta si man kelengenta i bas unit diakoni enda. Jadi mari ras-ras kita nampatisa, tersitek-sitek kita. Adi istilah sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Kalau sama-sama kita ambil bagian, semua kita ambil bagian, pasti nanti semua tercukupi, ras tersampat ka pe kekelengenta enda. Adi palasna kekelengen, pasti la lit kebiaren. Sebab seiring dengan tumbuhnya kasih, kebiaren, ketakutan, khawatir akan hilang. Tapi yang timbul si turah e me keriahen, sukacita. Semaka kekelengen e si sempurna beneken kebiaren ras aru ate. Janah gejapkenndu min, ketika kam memberi, ketika kam nehken kekelengen, ketika kam nampati, kuakap tambah kesehatenndu, tambah riahna ukurndu, tambah sukacitandu. La ngenca kalak si ngaloken kekelengen si ibereken kita e, si ersehatna, si ermeriahna ukurna, tapi kita pe si nehken kekelengen e, uga pa pe meriah siakap. La, adi gejapkenndu saja, adi lit kalak ngatakensa, "I bujur kal ya, bujur kal nina," man banta, kita pe senang siakap, mis naik imunta bage. Jadi la ngenca bunga-bunga ndai nambah kesehatan, tetapi nehken kekelengen pe tambah kesehatenta, tambah gegehta, tambah sukacitata. E makana ola kurang-kurangi nehken kekelengen, sebab Dibata ringan i bas kita, janah kita engkelengi erkiteken leben Dibata engkelengi kita. E maka mari perpulungen Tuhan, adi gejap sigejapken pe genduari Dibata labo rahan-ahan nehken keleng atena man banta manusia, ma enggo me oratna, kita pe la ngkurangi, la menahan kebaikan i bas nehken kekelengen man temanta manusia. Sebab labo cukup ninta keleng ateta Dibata, tapi la kita ngasup engkelengi temanta manusia si man sampaten. Jadi mari perpulungen Tuhan, ras-ras kita muat bagin, ola sikurang-kurangi, ola sitahan-tahan, adi enggo lit sura-surata, sisehkenlah, sidalankenlah, janah Dibatalah kari si ersemulih kerna kai si lakoken kita. Amin. Dibata si masu-masu kita kerinana, sehkenlah kekelengenta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo begiken kami, pengasup kami Tuhan. Nehken kekelengen kami man kerina teman kami manusia, secara khusus i bas tengah-tengah unit diakonia GBKP si enggo iaturken i bas tengah-tengah gerejaNdu. Alu palas kami nehken kekelengen, enggo kap Kam leben engkelengi kami, maka kami pe ngasup engkelengi teman kami manusia. Janah Kam kap Dibata ringan i bas kami, kami ringan i bas Kam Tuhan, maka ngasup kami engkelengi teman kami manusia. Kam Bapa si ngajari kami, gelah la kami mbiar i bas kami nehken kekelengen, sebab labo pernah Bapa ipediatNdu kami kekurangen, tapi Kam kap Dibata tetap si mereken pasu-pasuNdu si impar man kami. Bujur i bas kataNdu pengasupNdu kami ndalankenca, sebab reh kami bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Bujur man banta kerina perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, selamat nehken kekelengen, Dibata si masu-masu. Seh paksana kita guna nehken persembahenta man Tuhan, sope langa si e siangkaken sada pujianta man Tuhan, lalap sikataken bujur. Tuhan, Tuhan, kenapa kami berbeda? Apakah ini tanda kasih-Mu pada kami, kaum disabilitas? Tak bermaksud mengeluh, kami syukuri anugerah yang diberikan. Walau kami tahu kami berbeda. Mata kami tak mampu menatap indahnya dunia. Telinga kami tak dapat mendengar merdunya nada. Mulut kami tak mampu menyerukan nama-Mu. Langkah kami tak mampu goyahkan dunia. Tapi kami tahu rencana-Mu lebih sempurna. Kekurangan kami adalah kelebihan kami. Dan kami sebenarnya tidaklah berbeda. Tuhan, ketika Tuhan ciptakan kami berbeda, ketika Tuhan ciptakan kami mempunyai kelebihan dan kekurangan, Tuhan mau menyatakan kuasa-Mu bagi dunia ini. Tuhan mau nyatakan kuasa-Mu bagi kami semua, Bapa. Ajar kami untuk saling mengasihi, saling menghargai. Ajar kami untuk bisa menghormati satu dengan yang lain. Terima kasih, Bapa. Terima kasih. KataNdu si enggo jadi renungan kami pe pasu-pasu. Jadi gegeh man kami, guna ngkelengi, mperdiateken teman-teman kami si memerluken kami. Serayan Tuhan, pendeta kami, Pendeta Erika Beru Ginting, si enggo mbabai kami arah renungan enda, bereken hikmat kepintaren, kesehatan, mejuah-juah tetap ia sada jabu i bas ngelai Kam. Anak-anak Tuhan si enggo muat bagin i bas pelayanan kami pe, pasu-pasu kami kerina, Bapa. Secara khusus ertoto kami man baNdu, kerna unit-unit pelayanan si lit i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, GKPC Alpha Omega, Pak Gelora Kasih, PPOS. Pasu-pasuNdu kerina unit-unit pelayanan diakonia GBKP. Teman-teman kami, kekelengen kami, si lit i je pe pasu-pasu Tuhan. Baik orang tua kami si enggo lansia, anak-anak kami si enggo melumang, anak-anak kami, Bapa, si berekenNdu kelebihan man bana. Pasu-pasuNdu ia kerina, Tuhan. Malem atena, meriah ukurna, tetap ngejapken keleng ateNdu persadanna ras Kam. Malem atena, Bapa, i bas kekotenna, i bas kelemahenna, icidahkenNdu kap kuasaNdu si mbelin. Kerina pe anak-anak Tuhan si melayani i bas unit-unit pelayanan diakonia GBKP. Pasu-pasuNdu kerina, meriah ukurna, ipakeken Kam guna melayani secara khusus. Jemaat-jemaat GBKP, sebelang-belang GBKP enda pe pasu-pasu kami. Peturah ukur kami guna nehken kekelengen. Peturah ukur kami guna nampati sitik si lit i bas kami, berbagi ras anak-anak kami, orang tua kami bas unit-unit pelayanan GBKP enda. Khususna jemaat-jemaat GBKP Runggun Batu Aji. Pasu-pasu kami kerina, Bapa. I bas kerina kegeluhen kami, pendahin kami, usaha kami, endesken kami ku Kam. Tek kami Kam si ncukupi kerina kebutuhen geluh kami. Tek kami, Bapa, sura-suraNdu pe, gelah banci kami jadi berkat, jadi pasu-pasu man doni enda. Gelah arah kehadiren kami, erteremna kalak ngejapken keleng ateNdu. Terpuji, termulia Kam, Bapa. Persembahen si enggo ipepulung kami pe, pasu-pasu, pake guna kemulian gelarNdu. Wari-wari kegeluhen kami endesken kami ku bas tanNdu saja. Endam pertoton syafaat kami. Reh kami ku Kam, Bapa, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min Tuhan. PJJ-nta enggo dung. Tuhan Yesus si masu-masu, jumpa ka kita i bas PJJ-ta minggu si reh. Salam kasih persaudaraan.